Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok, saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak, nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno kay yebkas ti an-anak akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan Arwena iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan daklatan iti Rowena. May papan ken ni ayat dayto ibinglay ko a pakasaritaak. Ket tamnamaak a makaibatiak iti adal kadag iti dumdumngeg. Nang runa kadag iti kaskanyak anapudno nga agayat. Bueno papagayam, hintay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni pagayam Arwena, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Di ka laka din nakasapol iti sabali, Rowena. Amumat nga agdinamag ti kina playboy day a Paulo. Ngam apay nga isupay la tinaklon mo. Manong Ben. Siya ka mismo, makitkita nga agduduma ti kakuykuyog na ababai. Ita, nakirelasyon kakit din kankwana. Manong, napudno kanyak ni Paulo. Amok ngay ayatan nak. Minamaag day tangay bagbagam, Rowena. Iso a kasayaatan a makiwin na suwaskan kankwana, ita ta nasapapay. Ita, ta di na kapayla na alilaw. Ken di na pa'y nagunod, ti kayat na ken ka. Apay ngamin ang naglakati pa ng husgayo iti tao, Manong. Saan kumakasta Kaasimat di tao husgaan nyo latan. Ading ko, ial-ali kakakalang iti posible anakas ang apagbanagam. Gapo iti dayje a Paulo. Iso adumngag ka kuma, tapara matlag. Wena, ket nalabit ang maupay ka, gapo ka dagiti madamdamag mo. Ibagaman kanyak dagpay so, Paulo. Pudno ka di dagiti mangmangag ko, nga ibagbagada may papankan ka. Awan ti kinapod no dagi jay. Saan ka playboy, akas iti ibagbaga ti dadduma. Paulo. Nalayingak lang nga makigayam, ken makilangan iti sa bali a tao. Aklonat kan ka. Naasidagak ka dagiti babae. Saan kami nabastos ken mananggundaway. Iso nga ado ti babae a kasingad ko.
Sa bagay, adda puntom iti dayta. Tanuman ang gundaway ka, no bastos ka, awan ko mati makisiningad kan ka. Day tatag pa iso, Rowena. Isasabay lang ko ha. Tadi ka mamatpati ka dagiti mangmangag mo panang dadakil da kanya. Ulitek, napudno akan ka. Ay ayatan ka unay. Amom ka di ang nagparipirip mo't kanyak ni Paulo, ngam saan ko ngayon kaskaso. Tadyak kaya't ti maibilang kadagiti nagay-ayaman na ababay. Tina, Sapay la ko mata saan ka masaksakitan iti bagbagak ita, Rowena. Gayam ka, kat kayat ka nga ilisi iti posible apakapasakitam. Iso nga ibagbagak ken ka daytoy. Tina, agayan ayat kamin kan ni Paulo. Anya? Inaklon mo day a playboy? Saan a playboy ni Paulo? Diyak kayat nga ibagam adadadaulag ken ka day a Paulo. Kas itinakunakon, agayam ta, kat diyak kayat ama isagmak ka. Iso apaliiwam ko man na imbag di kaayan-ayat mo, sakbay ama sakitan ka itinakana. Kinapudno na, Rowena. Amo ka nasakit tinakam kanyak ni Tina agayam mo. Apay, Paulo? Tamo kidi damo, makigayam lang ang kanyak ni Tina. Ngam, liniklikak jagayam mo. Apay, Nadlaw ko nga minasabali ti Jarna. Kaya't nakasulisugan. anya? Day tatagpaiso. Nang runa, idi naamon na si katikayat ko. Naaramid ni Tina agayim ko dayta. Kinapudno na, Rowena. Diyak ko man kaya't ang maamuwampay dayto eh. Awan panggap ko amang ibagakan kay ti inaramid ni Tina. Ngem, gapoy tinadakamat mo kanyak na imbagbagana. Panagkunak. Masapul mo ta maamuwam ti amin. Tadyak kaya't amadadaal ti rin. Rowena, imbagak lang arudan kan ka asaan ama ikariday di a Paulo kan ka. Ngam di nakpulos denggan. Manong Ben, ay ayatak ni Paulo. Maawatan dak kumamat. Rowena, di ka kumaagim bubulsak. Sa kun na mismo ti mangibagbagakan ka. Asaan ama ikariday di a Paulo. Gaputa man nga lilaw day jay. Paldangan nakalaan. Ay ayatan nak ni Paulo Manong. Amok dayta. Ading ko kabsat nak. Sakti kang runaan amang suportagan ka, no amok ahusto ti desisyon mo. Ngam ibagbagakon kan ka. Bidot ti desisyon mo amaki ayan-ayat iti dayjay a Paulo. Isu adang ganda kumamat. Nang runa kat dayo dayjay dito lugar tayo. Ay ayatak ni Paulo Manong Ben. Kat amok nga ay ayatan nakmat. Iso pa nga asim. Di mo kumalapdan ti relasyon mi. Rowena ading ko, amin dagiti kakabagyan tayo. Saan da magustuhan ti panakirelasyon mo iti dayjay a Paulo. Manong, Iswasak ba masakitan ka? Pangasim ta dumngag ka kumakanyak. ladingitak Manong. Ngam ay ayatak ni Paulo. Diyak kaya't amadadaal ti relasyon mi. Gapula ang itibidot apan nakamamuyo kan kuana.
Kastamat lang, Rowena. No saan da ka kaya't dagiti kakabakyam? Nasaysayat no makiwin na swasaklangan kan ka. Anya, Paulo, saan? Pangasim. Ngamjak kaya't asika ti marigatan nga agdesisyon. Kan may isa, pamilyam ida. Identito siya. Kayan ayat naklaan. Iso siya kung ti umadayo. Pangasim, Paulo. Saan ka kumanga umadayo kanyak? Ay-ayatan ka. Nung kasanon ti pamilyam. Saan da ka kayat? Saan ati pamilyak ti karelasyon mo, Paulo? Rowena. Ay-ayatan ka. Kat ikari ka saan ko nga itulok nga agbalin atubang ti pamilyak. No kasta nga rod. Kasayatan siguro nga umadayo talangan iti day ta lugar. No agtalinaid ta ditoy. Sigurado nga agnanayon mo't ariribukan data ti pamilyam. Saan ta nga agbiyaga na ulimag? Paulo, Iso nga umadayo talangan, Rowena. Masigurado nga agbalin na ulimag ti panagdan nata no umadayutan. ngam, saan ta pa nagkalay sa... Masigurado ka saan tamat lang nga makapagkalay sa ditoy. Ta sigurado nga agkadkad ti partidom no makikalay sa kakanyak. Iso nga umadayo tapay. Tagkalay sa tantulangan iti lugar apakadanunan ta. Tinapatag, agbalin ana ulimag ti relasyon. Kaya kasarsarita ni Paulo di talo a babae di ta paraangan nyo. Asino ka di dagi, Chay? Balasan ko. Kasayatan siguro no isuntulaangan ti kasaritam. Ha? May mayat mat lang amin no isut... Pasensyagan, Rowena, ha? Nagdagulit na kiti kakabagyak. Ha? Kakabagyam dagiti babae a kasarsaritam itay iti paraangan nyo? Wen, Rowena. Agdaw-dawat na kiti niti pasarabo. Angam, kunak nga awan. Tapet-tat da iti apanagawid ko. Kasta ka di? Tinasayaat. Magisagan ak iti makan. Tamok anabanog kayo iti biyahe. Alaman nga agpaiso, nanang. Agina na kami labit ka ni Rowena dita silid ko. Apag iso na kay sagana kayon ton iti makan. O may ka, Rowena. Agina na tapay dita silid ko. Taapama na makapanganta. Mapantanto iti kalapaw mi iji talon. Ta ijay ti pagnaidanta. Naululip. Nagmayat ngagpaiso dito'y, Paulo. Naulimak. Awan ti makunak. Kung nagtumat kan ka magustuham. Rowena. Saan anarang ay ti panagbiag dito lugar mi, ha? Sapay la ko ma. Ta saan kang agsapul iti nadura sa panagbiag. Panagtalon lang amin ti panggadan mi dito eh. Awan anyaman na, Paulo. Tinapatig kanyak. Naulimak ka. Ngam, apay asaan nga iti balay ni nanang mo ti pagnaadanta. Kaasimat ni nanang mo. Agmaymay sa iti balayo. Kwa. Sigang amin ti pampanunotek. Ha? Anya ti kaya't masawan. Simurot ka kanyak. Tapno maadaywan talang ti pamilyam a kontra iti relasyon ta. Jakmat kayo ta pakibiyangan na tati inak iti relasyon ta. Isa kay kaya't kung taag na dito'y kalapaw mi dito'y talon. Medyo adayo kadag iti kalugaran mi. Paulo? Apay akasla di mo kaya't amaya si Degak iti inam. Kan kadag iti kakabagyam. Saan mo't nga iti kasta, Rowena? Kuwang amin. Mga no kurso na dahil da kadag iti babaro diti lugar mi. Agi mo naklakit di, Si kakit dimat. Simuro takon kan ka dito'y lugaryo, Paulo. No labsan ta agsarita, kalay sa laangan ti kurang kadata. Ta naisukukon kan ka ti amin ko. Ay, wan gayam. Kaano nga kalay sata? Kwa. Agor no nga klaan, wan. Kalpasan na, agkalay satan. Sigurado ka, Paulo, ha? Wen, Rowena. Siyak ti patsyam, taay-ayatin ka unay. Ay, wan gayam, Paulo. Awan apulos darwatan dito eh.
Pangalaan ta nga iti kananta, kandag iti aramatan ta. Di kagdanag, tamang itulod ni nanang kadagiti kagawaan dito. Nana, 5 taon gayam ti inaunaan kan ni Paulo nga anak ko. nana. Ngam, awan anyaman na kanyak. Saan mat nga importante ti edad kat? No sa anak nga agbidot. Saan akayat ti partidom ti anak ko? Iso nga inkuyog na ka dito'y lugar me. Kwa, nana. Amuklatan balasang ko. Sigurado ka din iti sinarag mo, Rowena. Anyat kayat yu asawan, nana. Kaya't ko... Rowena, umay ka. Aday pakitakkan ka. Ni, ada kayo gayam, nanang. Paulo. Ay, Paulo, nangyag ni nanang iti bagas, tapno adabas tuta. Kasta ka di. Nanang, agyaman na ka. Awan anyaman na. Agpakadaak nga rodan. Tagsubli akon ijay balay. O sige, nanang. Agannad kayo. Apayati ka pala maturo, Rowena. Kwa ngamin, Paulo. Malagip ko laang itay adda ni nanang mo. Ni, apay. Adda ngamin pagsarsaritaan mi itay. Adda ko matiibaga na kanyak. Ngam saan na natuloy. Gaputay nasitgan na kami. Anya nga ta di ibaga na kumakanyak itay. Diyan mo. Ang amangan ibaganan tumatlaan kan ka, no maminsan nga umay ditay. Sa bagay. Alakit din. Maturog tan. Masapak nga grubat no bigat, ha? Ha? Papanam? Masapak ka mapanidyabalay ni nanang. Tada alaki dyan. Sumurot ak kumamat, Paulo. Sanin. Aginana ka, bayat ti kawan ko. Diyak kaya tamabannog ka ditoy. Iso asyak tulatan ti mapan. Sa bagay, nagpakadamat kit di kanya kidirabi eh. Ay, tinasaya at bumangon ako, tagdalusak man eh. Ni, adag tuk-tuk-tuk. Mabitlan! Sino nga tadayta? Sino kayo, tata? Si kagayam tagdinamag nga insang pati manugang ka. Manugang kunayo? Wen, manugang ko ni Paulo. Upat ya po kadakwada iti anak ko abugbog-bogen na. Idagdenden na dapay. Iso nga nalak dagiti apo ka. Anya? Ada na pagnunumuan may amasapol a suportaran na dagiti anak na. Ngimsan amang mangtad. Tidakes na. At dapat talo akalugaran niya babae nga inanakan na. Sa kilat api manaw dito lugar may. Itata nagsublit. At ka nakadwa na. Insang put na kan dito lugar may. Talaga napuskol ti panagrup-rupa dahi siya Paulo. Ayan ni Paulo. Nasa paapi manaw, tata. Ay, di mo lamang kanyak ni Paulo. Irwar mo ta kasaritak.
Masapol a suportaran na dagiti apaw. Hay, tadusan ni darom ka. Irwar mo langan, tapno di ka iraman iti pungtot ko. Kat amangan no iraman kamot nga darom. Anya, tata pa nga siyo. Sandak ko mga iraman iti pungtot yu. Diyak amo nga dagaya manasawa ni Paulo. Kanjak mat amo nga dapay gayam anak na iti nagduduma babae. Diyak amo day tatata. Iso akasyandak ko ma. Sandak ko mga iraman iti pungtot yu. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Kayarigan na anagtupak kanyak ti langit iti daydi akan ito, Mr. Lonely. Jakon inuray ang nakasangpet ni Paulo iti kalapaw ang nagnaidan mi, ket pimmanawak adagos. Nagsubliak iti lugar mi, ket nakidawak iti pamakawan iti pamilya. Naimbaglaangan tayo patpatigdak, ket isuda ti kang runaan anangandingay kanyak kadagidi apanawen. Saan mo na nagpakpakita ni Paulo, manipod iti daydi akan ito. Ket ita, addan bukod ko a pamilya, ket naragsakak iti sidong da. Dayto iti pakasaritaak, ket sapay la kuma, tanakaybatak iti adal, kadagiti dumdumngeg. Tuy pagayam mo, Rowena. Pagayam Rowena, umuna iti amin, agyaman kami iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Kunada aramen ni ayat tiragsak ken saem. Iti biyang mo, saem, ti ad-adda asinagrap mo. Ngem dayawen ka, tasaan mo nga intulok, nga ad-adda nga agbalin ka a nakakaasi, no bilang taimpilit mo ti bagim, iti lalaki, ama nangal lilaw. Tano impilit mo tinakiden na kini Paulo, nalabit adi mo kumanagunod tiragsak, ken naulimak a panagbiag, asagsagrapem ita. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Rowena, iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your notes kin insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.